partís de Capsius, vos acompanhi a la votz, ai pas lo micro. Hau! Va plan? C'est bon? Allez! Plòu pas! I a de solelh! Ralentis un peu, Patrice. Ralentis un peu, tranquille. Ouais. Attention, attention. Laissez de la distance avec le camion, on va attendre un peu les filles parce qu'elles ont un peu de mal. Marche un peu, les gars. Ouais, podètz caminar. Super, on attend que les filles remontent un peu. Allez, Julie. Son a marchar, adara. Ouais, on va s'adapter et puis on accélère. Qu'èra aquò la hèsta de l'Arc, qu'èra 28. I avè es mainatges, es qu'èran los ancians, aquí que n'i a un que se ditz lo Maier, que va anar amassar las moscas canicas a las muras de quauqu'un e que va balhar 40 sòs. 40 sòs, que n'i avè per crompar la tina. Attention, il y a une voiture qui va rouler. Fòrt bien. Per vrèspe de grand só, los qui anoncian las vacanças, Martinòt e Peiroton, las canicas s'entinglan. Excellent, excellent, bon ritme! Las qu'avançan, mès Peiròt que li respon, çò que giscla tà delà, que vorré tant gahar aquesta beròia cresta, jauna e singlant, com las colors d'estiu deu romentar, que vorré tant gahar aquesta beròia cresta, jauna e singlant, com las colors Est-ce qu'on peut faire monter quelqu'un ? Mès non pas de les canicas, qu'an au cap un aute abans çò qui's van perpausar, còishas anant e saular, recaptar moscas caiscas, ad arrés ne'n parle pas, que t'auràn recompensat 40 sòs, e sent mei ataquet, quilò de sucre hèt a tantòs, au sec qu'auràs lavetz çò prometut, 40 sòs, se sent mei ataquet, quilò de sucre hèt a tantòs, au sec qu'auràs lavetz çò prometut. Bravo, Julie. Elle est championne. Bravo. C'est bon, tu peux y aller, Jean-Pierre. Allez, laissez un peu de distance avec le camion, laissez un peu de distance. Super. Bon, mercés, je le sponsor. Eh, Kevin, t'es impressionnant, Kevin. Impressionnant. Laissez un petit peu de distance en plus. Trop vite, on Alavetz, que serà, adishatz monde, benvenguda. Contra e Léon Lama. Bona corruda per la Passem. Mas de qué passem? Doçament, Jean-Pèire, doçament. Bon, aquò devara, Vicenta. Qui c'est qui a fait ça ? Qui c'est qui a fait ça ? Alavetz, vòstes noms, vous appelez. Las vacanças son arribadas, non vam parlar. D'acòrd, alavetz, donc, mercejam l'ADIAPH, Complexe de la Haute Landa. E donc, i a Bertina, òsca, i a Bertina, e donc, l'ADIAPH, Complexe de la Haute Landa, sostien la Passem e la lenga occitana. Mercejam. J'ai traduit. Doçament, Jean-Pèire. Alors, Jean-Pèire, doçament, elle va descendre. Te vau ajudar. Allez, vas-y. Excellent. Bravo, Jean-Pèire, pòdes anar. Mercés. Allez, 100 mètres. Excellent. Hein ? 100 mètres, bon. Ton nom es? Ton nom es? Patrice. Patrice. Il te demande ton prénom. Allez, Patrice, haut. Il t'a demandé ton prénom, Patrice. Patrice, excellent. Patrice e? Julie. Julie, oh, e tanben? Kevin. Kevin, e tanben? Kevin aussi. Emile, es Emile. Bravo, e? Axel. Axel, e? Valérie. Valérie. Valérie, oh. E la proteccion civila. Excellent. Va plan. Allez, Kéké. Donc, i a de solelh tanben. La musica provençala. Les autres devant, là, ils sont pas loin. Provençala. Allez, Juju. Après, arribam a 1 quilomètre. Il m'a dit, j'ai mal à la cuisse. Je lui ai dit, on est bientôt arrivé. Il a tracé. Allez, Juju, on y est presque. Alora, amics, aüra sul moment, vau comptar fin a cinc, e serà lo moment d'anar au pointe, au pointe, au pointe, au pointe. Kevin, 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 viens. Allez, Kevin. Donc arriba lo motoèr, qu'es aquò lo motoèr? C'est celui qui a des moutons. C'est un métier, lo moton, motoèr, moutonnier. E manca de motons aicí. Aquiu. Ah? Un reportatge en dirècte d'Emile, excellent. Atencion, non tomba pas. Atau. Escota, Yannick, aüra la fin. Allez, debout, debout. Adishatz, mercé d'encoratjar los correires. Va ben. Ah, i a una mercenària que cor, excellent, e se ditz, la damisèla, son nom? Sarah, excellent, Sarah. Hòrt eleganta, Sarah. Je crois qu'on s'arrête là. Ah, es aquò. Normalament es lo, se me ditz. Donc, adishatz, mercé de vòstra participacion e i a lo testimòni. Adishatz, i a quauqu'un, Jean-Pèire? Ah, es, ah, d'acòrd. Es Emile. Tu continuas? Oui. Ah, d'accord. Jusqu'à Anglet. Ah, Anglet, excellent. Distance de sécurité par rapport au camion. Donc, Nino que continua dab lo testimòni. E qu'es un esportiu deus bons, vertadèr, qu'a lo ritme. Dab la musica que va plan, qui va plan. Bon, sabetz com parlan en lengadocian? Bonjour, comment ça va? Disen adissiatz, cossí va? Adissiatz, cossí va? En articulant corrèctament. En gascon, adishatz, com va? Lo Jean-Pèire s'encanha, pren de vam. Excellent. On a senti que t'avais les cramarrés sous le pied. Ça va. On est un petit peu à la bourre, tu m'en... Pas de soucis, je suis là pour ça. Alavetz, donc, sèm arribats a la comuna de Capcir, qui avèva crompat lo messatge. Lo crompador, i a tanben Jean-Pèire Douce, que mercejam, e la comuna, la comuna de Capcir sostien la Passem e la lenga occitana version gascona. Mercé hèra. Hòp là. Quilomètre 1593. E donc, Navarra, donc, c'est Navarra, excellent. Bon, la tecnica es au punt, la camèra tanben. Vau véser lo... Atau. Vau acompanhar un pauc la corruda, vesi coma li, atau. Fotfon. Ah. Aquí a hèit lo programa musicau. Excellent. I avè de catalan tanben aqueste matin. Oh, mais plan. Es que coneishetz un grop que s'ameritaré una reconeishença galactica? Es un vielh grop, qu'es justament d'ací. Quauques mètres que son de Vasats. Non, los Caps Negres de Vasats, non? Coneishetz? Caps Negres. Caps Negres es lo grop locau. Alavetz, Torrent Andreu, donc Emile, va plan, bonjour, tostemps, hòp, ai un ciclista que va doblar, non? Aquò rai, aquò rai. Es l'intencion que compta. Donc, direccion Escaura, pas encara. On rentre en courant. Eh, tu rentres en roulant et en courant, c'est bon. Ah, cambiam de musica. Combien de bornes à faire, hein ? Sèm! Ouais, c'était 1 kilomètre. Je sais pas. Donc es l'imne de la Passem, que los singlars tanben coneishen, représ peus ausèths, per las lèbes e las cagolhas. Va plan lo ritme, c'est bon? Bon. Va plan. Je vais vous laisser là, moi. Ok. Les chasubles, on en fait quoi ? Je sais pas. C'est tu. Garde, je crois. Bah, merci. Merci à toi. Mercés a tu, Emile. Adishatz. Adiu, mercés. Adeu. E oula, déjà, ça va pas traîner. sèm arribats a Escaudas. Escaudas e donc Marie-Françoise d'Estendau, d'Estendau. E donc 1594. Normalament, i a E normalament, era Nadège Cordet, Cordet. Mais bon, Escaudas. Allez, petit babysta. On va en profiter. Per ratrapar lo retard, justament, aquel famós retard qui hè migrar lo monde. Va plan. Lo ritme corrècte. Donc, 1695, Escaudas. Alavetz, òm pòt pensar que aquò vòl dire chaude o échaudé, mès es pas segur, es pas segur. Non, va plan. E los ciclistas son davant, tres, cobrissen lo camin. E lo correire es au cuu, ací, lo ritme que va plan. Se per cas ai problèma de dròlle, mon dròlle de recambi a l'exterior, donc se podèm arrosar tanben, se vòs, non, va plan, pas arrosatge, non? Bon, autrament soi prèst, eh. Vau! On se pòt trapar aquera canta? On se pòt trapar aquera canta? YouTube, i a pas. Non, attends. Ah, donc, vau moblar, i a un voide, un vueit, e vau sajar d'esperar la musica. Atau, ò ben. Bona velocitat, bon ritme. I a un chic de vent, un chic de vent que permet d'arresquir. Ah ben, es aquesta que coneishi. Alors, fau saber que lo pinhadar landés estoc comandat per Napoleon III en 1857, abans i avèva pas pins. Èra una lana un chic lunatica, enfin lunatica, coma la luna. I avèva una seuva naturala, mès pas tants pins coma d'ara. E la civilizacion agropastorala de Gasconha despareishut chic a chic, ai, ai, ai. E Félix Arnaudin n'estó hòrt esmalit e pativa de la situacion aquera. E èra lo testimòni de la fin d'un cèrt biais de víver, tipicament nòrd-gascon. E 100 000 quilomètres carrats adara. Monocultura, la pinicultura, donc lambrís, pas tròp de rosièr que ven de China, mès lo parquet o lambrís, e tanben los deodorants, que flairavan lo pin. Ah, doçament, Jean-Pèire, doçament. Va plan, bon ritme. Pas tròp, un pauc aviat, pas tròp. T'es vei pas au retrovisor, te vei pas. Bon, as vist, aquò clinhòta, coma as, es polit, es beròi, as vist la color que cambia, blau, roge, verd, blanc, qu'ei beròi, que. Jo te vei. Va. Nat singlar a la vista, va plan. Singlar es evidentament le sanglier. N'i a que disen lo pòrc singlar. S'èi plan comprés la tecnica, cau prémer ací. Hòp. Anem arribar a Escaura. Quilomètre 1595. Sortir a Monier. Se deu preparar. Alors, la Passem, Passem per Comenge, e aparentament i avè pas grand monde. E non. E dusatz, vos donè rendez-vous. Adishatz, donc benvenguda, Sofia. Sofia, es aquò? Non? Adiu, tu es Sofia. Sofia. Nadège. Ah, Nadège, Nadège. Cordet, Nadège Cordet, es aquò? Non? Cordet. Pas tròp vista. Donc d'Escaudas, es aquò. Es lo quilomètre 1594. Crompada per Maria Francesa d'Estandau. Es aquò. Non vau parlar, se, adiu, que perderiu. Donc, Escaudas es una question de calor, non? La calor, Escaudas. Es aquò. La hont de las honts, es aquò. Donc, se volètz har, hètz una cura. E hètz ben a la pèth e a las articulacions, vau ben aciu. Vau ben aciu. Va plan lo ritme, Nadège? Lo ritme va plan? Pas tròp viste, tanben. Doçament. Ò, ben, un petit. Ouais, tranquillou. On y va tranquille, à votre rythme, quand vous en avez marre, je prends le relais, vous inquiétez pas. Ça va, là ? Fòrt bien. Ok. De toute façon, on prévient le chauffeur de ralentir un peu, s'il faut. E donc, Nadège, lo ton mestièr? Vous approchez pas trop du camion, par contre, au cas où ça traînerait. Lo mestièr. Ah, cohaira. Ah, excellent. E jo tanben soi fièr de la mea copa, eh? Mès bon, de pas qu'ei professional, aquí ei. Donc, e donc lo salon es barrat, uei. I a pas de client, uei. Non. Lo salon es un peu. D'acòrd. Doçament, Jean-Pèire, la perdèm. E donc, una coneishença familiau de la lenga, non? Ah, en cantar, d'acòrd, una cantaria. E com se ditz la corala? L'Estaca. L'Estaca? Ah, plan. La fais pas parler, elle a du mal à respirer. Pòdes mimar. Gardez un peu de distance avec le camion, comme ça, préférez. Donc, la cantoria L'Estaca. Atau. E donc, gràcia a Nadèja, podèm saber que Escaudas ven de la votz naturala, o benlèu un chic de sofre, sap pas, e qui serviva per guarir lo monde, per sanar, sonhar lo monde. E anam arribar al quilomètre 1595. Normalament a 2 oras 27, sai pas se es respectada. E lo testimòni serà passat normalament a Sofia. Los pissons mei joens aquí, mei petitons. Allez là, respirar, e passar lo testimòni. La musica es hòrt, es pas evident de parlar, mais bon, aquò es, aquò es. Practicament arribat. Adonc. Enqüèra 100 mètres. Enqüèra 100 mètres, Nadèja. Donc, hòrt d'animacion, d'enveja, de nhac per aquesta corruda de la part de Nadèja. Que a deishat los cisèus, los talhants, per préner, cauçar los basquets e participar a la Passem. E lo Jean-Pèire s'escauha. Donc, sostien dab lo nòste correire permanent e qui ajuda los participants. Donc, ton prenom ja es Marc. Ah, Marc, nom d'emperaire roman. Una cançon de Lengadòc, Calan de Vilafranca. Calan de Vilafranca, son tot d'un... Parla pas le même patois que chez nous. E si, es parièr. E la medisha lenga. Alavetz, i Gaudaula se va maridar. Allez, 50 mètres. Nadèja. I es practicament, i es practicament. E donc, anam passar la man normalament a Sofia, se m'engani pas. Allez, bravo, Nadège. Òsca, mercés, Nadèja. Restez derrière le camion, derrière le camion pour passer le micro. Oh. Excellent. E donc, lo quilomètre, doçament, Jean-Pèire, doçament, doçament. Donc, es pas fini, non, non. Donc, lo relai 1595 d'Escauda. Es la majoria, la municipalitat d'Escauda qui crompa. E donc, es pas Sofia. Jo soi un escaudat de naissença. D'acòrd. Vòstre nom es, vòstre prenom? Pascal. Pascal! C'est bien, benvengut, Pascal. Escaudat de naissença, quauqu'un deu país qui lhèva haut lo testimòni, que ne vau pas hèser parlar tròp, pr'amor fau respirar pendent la corruda, donc, bon. Tot va bien, tot va bien. Bon, tot va bien. Donc, una coneishença naturala de la lenga, de familha? Familha. De familha, eh? De familha. N'i a enqüèra? Pair, la mair. Ò ben. La mair, lo pair. Doçament, Jean-Pèire. Doçament. Fai la vireta, fai la vireta, vai que la mòrt ti passerà. Fai la vireta, fai la vira. E donc, avèm recuperat a Pascau, ò ben? Alora, Sofia, se devèm aperar 3 quilomètres. Adishatz. E aquò se chicanirà, eh? Sarà trista, eh? E a mei de caças ací. Vai que la mòrt ti passerà, fai la vireta, fai la vireta, vai que la mòrt ti passerà, fai la vireta, fai la vira. Tu parlas en galician? Ah, de Pascas. Donc, la passem tard. D'accord. Se nosautres qu'avèm balhat la corrida. Donc, la passem tard. E on doit comprendre. D'accord. E ben, clar, ah, ben clar, ah, ben, cada 2 ans, es previst dins d'autres regions d'Occitània o pas? Donc, monde de Mèsa que ven observar, dins Erau. Tu vois, doçament, mon dròlle. Es escanhat. Donc, en Gasconha, qu'a tornat prene lo projècte. E coma jo trabalhi dins Erau, actualament a Losèra, per enqüèra un mes e mièg, e après acabat, professor d'occitan. Parli lenga d'occitan, adishatz, cossí vas? Bon. Ah, c'est le monde d'Erau, d'accord. E ensenhas l'occitan tanben? Joan? Ah, si, bon. D'accord. Moi, j'habite à Rue, avec ma Roquefort, RSS. Oui, ah oui, oui, voilà, oui, effectivement. E lo gascon va plan, arriba a enténer, a gahar, o... Ah, donc, ah, Sent Gaudenç, dins Arièja. O dens Arièja. Ah, Garona, non, Sent Guironç qu'es en Arièja, d'accord. Confondi a cada còp, sistematicament. I a una anecdòta justament sus aquò. Un casalèr d'Enric IV, qu'èra, volè plantar tecons. Volè plantar tecons e lo rei li parlava justament de casalatge, de... Au, es encoratjat, eh! E donc, lo casalèr sabèva pas quina varietat de tecon plantar. Lo rei li respondó: "Qui cai gascon que prenen pertot." E lo sens que los gascons s'adaptan normalament. Es pas pertot vertat. Alavetz, lo Pascau es estat encoratjat per un suportaire qui lo coneish. Es lo Pascau aqueste es popular. E donc, anam arribar, lo solelh ja pei, l'avem perdut. I a 20 mètres, tròp, tròp mètres. E lo Marc que hè la corruda, continua darrèu. Bon, darrèu es una expression interessanta, vòu dire sans s'arrêter. Darrèu. Donc, sans s'arrêter, en continu, et donc parlar darrèu, c'est parler couramment, en fait. Bien, une proposition, je parle occitan couramment, parli occitan darrèu, tu vois, sans m'arrêter. Es equivalent, je parli occitan correntament, ouais, ça va, quoi, correntament, le français, c'est pas limite, quoi. Après, la proposition de traduccion, ben pas, hein. Alors, vam arribar dins lo centre d'Escaules. Ah, lo centre istoric. Son a la banlieue. La banlèga, la banlèga. La banlèga. Ò ben. La banlèga d'Escaules. La cura, la cura. Lo bastiment deu curè. D'acòrdi. Mès n'i a pas mei. N'i a pas mei. I a una glèisa, egau. I a enqüèra la glèisa. Ah, si, lo curè. Bon. Pas plus de glèisa. E la glèisa que vam véser. Benlèu qu'i a Sent Justin, que lo vesèm, que li demandam una corruda en tota securitat. Avec Joe Dassin en dirècte en occitan. Ah non, en catalan. Non, en francés. Oh ben, fonciona tanben, eh. Perque disen que lo francés es l'occitan mau parlat. LGV, non. La Gasconha volanta, non, pas aquò. GPS vòu díser Gasconha plan de secors. Et la salle des fêtes. Plan de secors. Qui est louée de temps à autre. Donc, hesèm una visita comentada, donc, arribam a... Alors, vam arribar au banc douche. Ah ben, banc douche. Ah si, ah si, là. Ah, d'accord. Banc douche. Ah ben, oh. Eh oui. E hèsen concèrts aquí tanben, non? Coma a París? E la salle des fêtes. Non? Ouais, d'accord. Eh, va ben. D'accord. L'agence postale. Ah, e es obèrta o pas? Es barrada. Ah, e donc. La postièra èra aquí, es retirada, non? Route de Giscòs, Castèthgelós. E ò, ben, lo foguèir rurau, foguèir rurau. Ah, la glèisa au darrèr, la glèisa au darrèr. Beròia, beròia glèisa. E arquitecturalament, oh. Es classada monuments istorics. M'estona pas, m'estona pas. Ça merita, ça merita de n'estar classada. E la nueit es eclairada. Per devath. Ah, peu sòu. Oh, subreplan. Bròia de bròia. Hòrt bròia. E donc, arribam après aquesta visita de las suberinteressanta d'Escauda. Donc, normalament, Sofia que pren la seguida, normalament. Ah, vesi pas res. Vesi pas res, vei pas arren, vei pas arren. Oh, que bèl, es pas bèl. Es capitat. Qué? Capitat de metre l'ecran pel menaire. Ah. Oh, eh ben, subreplan. Voilà, la tecnica, i a totas las solucions, eh, atau, una causa, ah. E suportaire, suportaire de Pascal, de popular, e tanben. Vam sortir d'Escaudas, mès pas vertadèrament. Bon, es ua auta banlèga. Es la banlèga oèst, non? Banlèga oèst. Disi aquò au sorelh. L'èst, l'èst. Èst, banlèga èst. Oh, d'acòrd. E totas aquelas petitas rotas van dins un quartièr. Un quartièr qui se ditz? Lo Chicard. Chicau. Lo Chicard. Chicard, Chicard. Oh, Chicard. Chicard. Ouais. Après, l'autre, après, a gaucha, a Bertranet. Bertranet, d'accord. Granet, donc, histoire de grenier, normalament. De gran, es aquò. Es que lo gascon de las Lanas, a còps, hè estranh au biarnés. Biarnés, i a de mots atau, titau, hau, comprenen pas tot, que i a ua, e ua, ua, ua. Plus lunh van trobar lo hau. Es aquò. Alors, lo hau èra benlèu lo forgeron. Lo hau, es aquò. Per díser, me'n vau a Hau, je vais chez le forgeron. Je vais chez le forgeron. Me'n vau a Hau. Non, los biarnés, sovent avèm l'impression qu'an lo monopòli de l'occitan, mès non. Los biarnés avèm l'impression qu'avèm lo monopòli de l'occitan, de la practica. Eh non, eh, non, non, non. I a mei que lo Biarn. Es plan, Biarn es plan. Ací, ací, pas mei grand monde que lo parla. Oh, de tot, ouais, de bon. Es atau, eh, es una realitat. E justament, un eveniment coma la Passem permet de hèser néisher vocacions. I a monde que disen, ah, j'aimerais bien le parler, ça serait bien. Mais vas-y, hein, fais-le. Ah, Valence, per passar lo bac, Ah, lo bac, si, ò. Lo bac, a Liuut, pren l'opcion occitan. Opcion occitan, es aquò. Occitan. I a dejà 40 ans. Es aquò, ben, bon, passa lo temps, eh. Entenes, ça doit être l'anglés. Ah, ouais, ben l'anglés e l'occitan, non existe, eh. Lo bac, bon. Alors, precision lingüistica, on ditz lo bac pr'amor de bacalaureat, e coma en occitan disèm bachelierat, lo diminutiu es bac. Lo bac. Bachelierat, lo bac. Ah, ouais, mais bon, e atau. Ah, hè bon aicí. Ací hè bon. Ah, de cassas. Donc, i a cèps. Se i a cassas, i a cèps. Eh? Le prumèr Caistron. Caistron tanben. Aquesta matin. D'acòrd. Ah, plan. Nos an minjat a mijon. Metetz, wow. Dab un tròç de basadesa. Ah, de vaca basadesa. Vaca basadesa. De carn. Excellent. Carcassona, dins Auda, que belèu que se van hicar tanben a la Passem. Ouais, perqué pas, eh? Per exemple, dins los Pirenèus, per dire belèu que ò, disen ieu ò, ieu ò. Belèu, dilhèu, ieu. Ieu ò. Hau, coma los Americans, ieu ò. Donc, un ostau esconut a Serra. Donc, un airial, non? Oui. Sembla. Ça fait, Quartier pauc esvariat, eh? Anios. Anios, d'acòrd. Anios, Anios. Ah, òsca, on pòt aplaudir lo Pascal. Ah, e donc Sofia. Sofia es aquò. Ah, es arribada, excellent. Lo quilomètre 1500, adiu Pascal, adiu, merci. Va contunhar es valent, lo tipe. Sur le plan. Donc, mercés a Florence Congominas, qui a crompat lo quilomètre e qui nos hè passar lo messatge de promocion seguent: siatz fièrs de córrer entà la Passem. Atau. La Passem, la Passem. Exactament, exactament. Va falèr la parlar en patoès. Ah bon? Ah bon? Ah, pas tròp, parce que fau alenar tanben, eh? Donc, atau. Lo Sofia es d'Escaumes? Ò, d'adopcion o d'origina? Ah, e Sofia ven de? De Bordèu, de Bordalesa. Ò, e aquò arriba, eh? Jo soi mitat bordalés, donc. Donc un interès per l'occitan, pas tròp vista, dempuèi. Donc, una practica de la lenga o non, briga? Cantar, dançar, dançar, córrer, córrer. Ah, ò, mais dançar non. Un chicòt, un peu. Un chicòt, d'acòrd. Bon, en tot cas, es plan de participar. Donc, 1597, de qué se passèt en l'an 1597? Ben, Enric IV èra rei, rei de França, me sembla, 1597, fin de las guèrras de religion, èra un temps, reconstruccion del reiaume de França, e aquò hasèva temps. Lo ritme va plan, Sofia? Va plan, bon. Donc, 1 quilomètre o dus, ai pas vist. Ah, 1 quilomètre, bon. Donc, Sofia, es 1 quilomètre. 2 quilomètres, ça va. Oui. i a pas de nom, e sèm entre Escauda e Giscòs, es aquò, entre Escauda e Giscòs. C'est ça. Es aquò, on sai pas çò que vòu díser Giscòs. Giscòs, non, en òs es Giscarròs, Uè, la Passem! Adishatz, adishatz de pura. O anem dromir dab aquò. Devath ma hièstra i a un auseron. Tota la nueit canta, canta sa cançon. Grana votz! Donc pareish qu'es la cançon mei coneishuda d'Occitània, Aquelas montanhas, Se canta. Donc en Biarn disen Se canti. Ai pas comprés que es un ausèth que canta, un auseron, pas una persona. E l'ausèth que simboliza la libertat de circulacion e un messatge entre dus amorós. Atau. Moria, sai pas, coneissi pas. E ben. Là, vam arribar dins lo quartièr de Pètras. De Pètras? De Pètras. Pètras, d'acòrd. Pètras, Pètras. Pètras. Èra pacajar los motons. Ah, d'acòrd. Pètras. D'acòrd. La petite pètra, dus, e jo abiti au tres. Ah, d'acòrd. Donc, la pècha, las aulhas, quoi. Voilà. Las aulhas. Alors, pècha que vòu díser pètra, e en gascon, lo casse-croûte, c'est la pechòta. Une pechòta, ce qui permet de paître n'importe où. Es un mot qu'èra utilizat a l'epòca e que seriá important de tornar actualizar. A ma mair èra aulhèra. Ah, d'acòrd, jo. Aulhèra, non. Aulhèra. E los anglés an tornat préner aulhèr per díser, abans de cantar, disen aulhèr. E es un mot gascon, eh? Exactament. Let's go! Aulhèr! Let's go! Es aquò. Tau! Mila diau! Voilà, là, la maison familiale. Ah, c'est ici qu'on a parlé, qu'on a appris, là. D'acòrd, i avè donc, ah, i a lo nom es minjat que lo nom ací, lo. Lo horn. Lo horn. Ah, lo horn, exactament. Bon. E hornèr èra un mestièr. Lo somèr, Jean-Pèire, lo somèr, lo taxista. Ah, l'imne de la Passem! Es ja passat aqueth mossur, tres còps au mens. Un e l'aut tanben. D'acòrd, ah, plan. De la granja de mon papèr. Excellent. E ben, subre de l'oreille endret. D'acòrd. E la Sofia es un interès personau per l'occitan o familiau o familiau, d'acòrd. Excellent. Alavetz, arribam. Ah non, i a enqüèra temps, eh. Bon, normalament es una pòlca. As pas recórrer en pòlca. E una pòlca. Après çò que disi. E aquesta dauna ven de passar tot quatau còp. E donc, aquò li agrada, eh, torna passar, e passa, e ven. Ah, d'acòrd. Ah, ben non, çò que se vei, se vei, non. E la corruda, es que es pas de créder que n'i a qui i a d'entorn, eh. Lo somèr, Jean-Pèire! Macarèu de Jean-Pèire. E tau! Atau! Bon, la vau hèser cantar aus dròlles au collègi. Vos ai parlat justament de la corruda, que i anavi participar, au Messius Progrès. Si, si, si. E aué la cançon, això, la casuda, la pancarta tanben, e bon, vos parlèi deu projècte, e bada, bon, èran atau, c'est le même ? Non, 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 je relève. Ah bon ? Oui. Ah. ua tempèsta aquí. Ua tempèsta que nos a barrat la rota. Am avut un trabalh, hòrt de trabalh. Au! En ritme, en ritme. Au, i a pins nafrats, ferits. Anem, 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 anem. Es un ambient de hèira, de gai. Quilomètre 1597, e mancava lo 1596. E per arribar a 98, disi. Hau! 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 E lo Marc que se junta a la corruda. E donc las casubas blauas e la casuba iranja. E los ciclistas, qu'an practicament la medisha color. Fuchsia, non, c'est pas fuchsia, ouais, non. Fuchsia ròsa. E tentativa de doblatge. Òsca! Merci hèra. 31, 82, oh, recoratge. E après, es Toyota que se junta a la corrida, aí. E enfin, la veitura grisa, la veitura grisa qui passa, oh. Excellent, merci plan. Faut mériter le camion, hein. D'accord, fòrt bien. E jo pei, zu. I arribam, i arribam. Descansem. E lo Marc, eh? As lo ritme. E Sofia tanben a lo ritme. Enqüèra 200 mètres. Ça ditz, ce que m'a dit, l'ai pas verificat. Van arribar a l'arriu. Ah, l'arriu, e l'arriu, nòsta plaja. Ah, la plaja, quan èm petits, avèm pas la piscina. Eh ben non. Anèm se banhar a l'arriu. Èra d'aiga un pauc fresqueta, non? Ah, très fresca. L'es enqüèra fresca. Es enqüèra, ben. Es plan, es bon per la santat, l'aiga fresca. Ah oui. Es bon, c'est en forma. Es aquò, la sang pòt circular com fau après. E arribam au quilomètre 1599. E lo relais es passat. Mercé plan, Sofia, Marc. Adishatz, Escauda. Adishatz, au plaser. E donc, e continua, donc es la mairia de Giscòs qu'a crompat lo quilomètre. E lo correire se ditz Jackie, non? Es Jackie? Non? E vòste nom es Jean-Louis Barbeau. Jean-Louis. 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 Jean-Louis, es aquò en occitan, Jean-Louis. Bon, de Giscòs. Jean-Louis de Giscòs. Ben, d'origina, origina de Giscòs? Non, non, non. De d'on? D'origine, d'origine. Oh. Bordeaux. De Bordèu, e ben coma Sofia, non? Eh ben, la campanha es melhor que la vila, eh? Donc, bordalés qui s'implantan ací, ben. E ò, es mei interessant de viéner a Giscòs que d'anar a Bordèu, que per viure. Donc, l'arriu, a l'arriu, a dit, arribam a la frontèra, a dit, donc, Ah oui, sur la commune de Giscòs. E Giscòs es pas parièr, non? Lo sommet, Jean-Pèire, d'una pujada. Un dus còps que tomba, un dus còps que tomba. Voilà, chap, un dus còps que tomba. Donc, un messatge de promocion. Ah, pas aqueste còp. Mès la comuna, avança, Jean-Pèire, avança. Avança, Jean-Pèire. Pas tròp, mès avança, que cau. Donc, avèm passat la linha Fau Cau. Per díser il faut, en gascon, pòt díser fau o pòt díser cau. E donc, sabi. Es caudas. Ça veut dire que la source èra cauda. O ben. Cauda. Non, disi que per l'obligacion, per díser il faut, on pòt díser fau o cau. Oui. E donc, i a a Gabarret disen cau. E Salabasat disen fau. E a Escaudas se ditz fau. E a Giscòs, pareil. Parièr. Sèm enqüèra sus lo territòri de fau. Es important, aquò, eh? Dic marcar. Fau córrer dab lo ritme. Lo gojat qu'es malaut, Edo. Jean-Louis ten lo ritme. Ten lo ritme plan, corrèctament. Donc, Jean-Louis parla pas occitan, compren, compren un chic, un chic, canta, dança, dança, la dança, non, tanpauc, bon, minja la cosina gascona tradicionala, oh, ah, oh, oh, hòp là, confit, magret, pitge gras, doçament, armanhac, tanben, ah, vin de Bordèu, evidentament. La cultura passa pumenta. Oh, Giscòs, qu'èi ua idèia, lo sens de Giscòs. Perque dison que son de noms d'origina visigòta. En òs. E bon. E ben. Bon, normal, quantas oras? I a pas? 3 oras 30. Teoricament, ouais, avèm, oh là là, 40 minutas de retard, donc, 40. Ouais, escota. E per rapòrt a deman, sèm en avança. Es aquò, donc. Eh, Jean-Pèire, avança un pauc. Avança, Jean-Pèire. Va plan. Atau va plan. Atau va plan, pastoret charmant. Atau va plan, pastoret charmant. Avança, Jean-Pèire, qu'escotas? Voilà, oui. Oh là là. Faut que tu lui présentes les quartiers, là. E si, pensa qu'au pòde melhor. Ah, accelèri, freni, accelèri. Es l'ora de la sièsta, Jean-Pèire. Oh, putain, le régulateur, les vitesses. Es aquò, mais non, mais i a pas, i a pas. Es lo pè. Lo regulator es lo pè. Mais bon, lo pè leugèr, lo pè pesuc, es aquò. E remarcatz la forma que se peta, lo marc, que se banha dens l'arriu fresquet, a Lonhac, a Lonhac. Alors, marca una aura, la mòto després, joiós. Joiós. L'aiga fresca, la melhora medecina. Es aquò. E acabar la ducha a l'aiga fresca, l'aiga freda, es bon. Te fai circular la sang. Avança, Jean-Pèire, un chicòt, un chicòt. Allez, les premiers quartiers de Giscòs. Ah, mais Giscòs, Chicòs, atencion, eh. Oh, oh, oh. Adishatz, Giscòs. Quin va? Com va? Son de quartièrs, de barris navèths, recents, pas tradicionaus. Aquí es una arquitectura, sembla olandesa, basco-olandesa renovada, que un pauc. E los plèishes de sequòia, de pas sequòia, de tuia. Ah! Avança, Jean-Pèire! Va plan! Oh, tuia pas bon, eh? Ah. Jean-Pèire, merci. Aquí, l'olandés, parièr, los olandés, ça disen. Aquí i a de monde. Ah. I a d'abitants qui demòran. Ah, ça rèsta. E ben, merci hèra, mercés a vosauts. Adiu. Adiu a Marc e mercés. a Tuba, Hélène Ayoraus, e mercés a Jean-Louis. E saludam, e saludam, donc, Jean-Pèire Capès, Cap, qu'a crompat lo quilomètre. Escorrut per, non, Jackie Carmentra, mès pas Jackie, non. Doçament, Jean-Pèire, doçament. Adishatz. Donc, la nòsta correira se ditz, son nom es Karen. Ah, Karen. Va plan. Excellent, Karen. Doçament. Encoratjada en tot cas. Donc, e Jean-Louis continua, que plan, hein. Tranquille, hein. Doçament, Jean-Pèire, doçament. Doçament, doçament. Donc, Giscòs, lo quartièr Los Lebraus. Je sais pas çò qu'es aquò, Lebraus. Lebraus, sovent, es un mot que torna. Ah. Jean-Pèire, avança un chic. Avança un chic. Ah, cavaus, d'acòrd, de chivaus. De cavaus, de chivaus. Ah, personau, d'acòrd. Ah, son de Camargués, non? Ah, de Camargués. Excellent. Ah, lo gran ostau, avèm comprés, oh. Ah, merde. Domatge. O ben, e Marc que s'i hè. Atau. Donc, cavaus. Oh, tu vas jusqu'au bout. Eh bien, tu vas jusqu'au bout. Cambietz, es aquò. Vos va acompanhar jusque dans le Pays Basque. Il est loin. Donc, una ciclista que va passar, fòrt bien. Ah non, acompanha tanben. Il y a une dame qui marche, là, on l'attend, on la fait monter ou... Perqué pas, non? Je sais pas. Elle est derrière l'ambulance. E participa a la corrida? Oui, elle devait être avec moi. Oh. E alors, coma avèm un retard, non? Ah, ben, los coneishi. Los coneishi, los aquò. A costat de Karen, non? Au même niveau que Karen. D'acòrd. Faut que t'ailles trop vite. Enfin, voilà, doçament. Tranquillo, Batiston. Comment dire ? Atau. Il veut aller loin. Oh bien. On va aller un peu plus, hein. Donc, Karen, parlas occitan, un chic, non, briga, comprenetz? Oui. Jean-Pèire, avança un chic. Oui. Cantar, non? Cantar en occitan, cantar en gascon? Non, cantar pas, non? Ah, bon. La cosina, cosina tradicionala? I a 30 personas que nos seguisson en dirècte. Ah, ben plan, que gai. On saluda los suportaires de web, de l'antena, de la rentena. On saluda plan. E que visita las Lanas, e puis sèm enqüèra en Gironda de las Lanas. Question, la question que tua. Giscòs, Aias, me demandi. E a Gironda o Lanas? Ah, Gironda. Gironda enqüèra, d'acòrd. Sud, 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 alavetz. Enqüèra en Gironda, ò. Ouais, c'est la différence entre Gironda e Lanas, c'est pas évident. Ah, mais c'est le même, c'est ça, ouais. C'est la même forêt, mais pas... Bon. Administrativament, cambia. Ah oui, département déjà, déjà commune, c'est moyen, mais département. Atau. Alavetz. Donc, 1600, avançam totjorn lo règne d'Enric IV, istoricament. E la Rolha es aquí lo quartièr, lo barri. La roja. Cerqui lo nom. En generau, i a una vegetacion roja. Las huelhas venen rojas en auton. Ici, c'est plutôt la... A lo sòl, la tèrra, la liòs, la liòs. Oui, la liòs, mais aussi des genres de minerais ferreux, la garluche. D'accord, la garluche, d'accord, ouais, d'accord. La Garluche èra un nom d'un grop de musica a Bordèu. I a, quò remonta, eh. Dans l'époque, ils arrivaient à extraire un peu de fer de mauvaise qualité de la garluche. Oh. Donc Giscòs, ah, sortís de Giscòs. Non, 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 c'est bon. Ouais, oficialament, vesi lo panèu, donc, atencion, i a... Go, go. Donc, anam passar. On va virar, adishatz monde. E donc, pas enqüèra lo relai, non? Ouais, ouais, ouais. Bon. Le prochain relais, oh, le prochain relais va y avoir une classe d'école. Ah, c'est l'école. Es marcat, vertat, oh, l'ei marcat sul programa. Exactament. E donc, donc ça va pas courir vite non plus. Non, ouais, puis an de nhac, los dròlles, son estrambordats, ils ont envie, eh. Oui, escòla de Giscòs. Vertat. Es mai simpatic de córrer que d'anar en classa, non? Musica pus dròlla, donc la glèisa de Giscòs. Alavetz, arribam. La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Lenga tà tots, correm, la Passem. Lenga tà tots, correm, la Passem. Lenga tà tots, correm, la Passem. Lenga tà tots. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Una regenta que pòrta lo testimòni. E donc, lo messatge de promocion, la familha de Giscòs e d'escòlas que sostienen la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem. Anem. Fau respirar, fau respirar. Amassa correm, espiam e luenh. Endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Lenga tà tots, correm, la Passem. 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 Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem. Hau! Podètz passar davant. a la classa. Donc, e la regenta, ont es la professora? Ah, es darrièr. Avètz mai de nhac que la professora, crei. Hòp là. Bon. Alors, qui parla gascon ací? Non? Parlatz un chic gascon? Hèra plan. Doçament. Es bien interessant de córrer que d'anar en classa, eh? I a papà e mamà que corren, non? Atendez, se passa la pancarta. Ò ben. Òsca! Òsca, òsca! Felicitacions! I a los parents, non, que son... On s'approche pas trop, on s'approche pas trop du camion. Un pauc, çaquelà, un chic. Allez, continua. E donc, o que son? Bravament. Bon, contunhatz longtemps. Atau. Lo testimòni es excellent. E a mès, sètz mès en forma que la regenta, pr'aquò. Parlem un pauc occitan, non? Parlatz occitan, non? Non, bon, aquò rai. Mercé plan, a l'escòla, adishatz, acabat, adishatz, es acabat, mercés. Vau tornar. Mercés. Vau tornar, adishatz. Bon, ben, un acompanhament simpatic de l'escòla de Bistòs. E adara, lo quilomètre 1602 per Hugo. Hugo Lespès, ò ben, qu'a crompat e que cor 5 quilomètres. Messatge de promocion, visca la Passem. Es aquò, viva la Passem. Es acompanhat de Franck. Ah, c'est nice. Ouais, la même famille, d'accord. La famille Lespès. Donc, viva lo Pirenèu, viva la Passem, viva la lenga occitana. Lo messatge. Visca la Passem. E arriba Tòssa, Maiàs. Alexis Laporte, donc, l'escòla es partit. E ben. Donc, la course de famille, excellent, excellent. Parlatz occitan, non? Comprenètz? Comprenètz? Un chicòt, un chicòt, un chicòt. Canta? Cantatz, non? Cantar? Cantar un pauc? Dançar? Dançar un chicòt tanben un pauc, non? Voilà. La gastronomia, la gastronomia, oh. Lo confit, Calam de Vilafranca, son tot un carrier. Fai la contradança a Michel Fourier. Oh, e la caça, non? La caça. Tralala, li gandaulas se maridon, tralala, tralala, li gandaulas son maridas. Vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta. Lo gascon de las Lanas e de Gironda. Donc, arribam, cambiam de departament. Arribam a las Lanas. S'es maridat un rango amb una qu'es sensa dents. Sa maire n'es contenta, son paire ne'n saurè. Tralala, tralala, li gandaulas se maridon, tralala, tralala, li gandaulas son maridas. Vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta. Portòs, Aramis e D'Artagnan. Escau, escau, aquestes pausades. Son de Jean-Pèir, son a 20 mètres. Ti creses d'èstre bèla, mas bèla lo siás pas. Ti cau anar dau pintre per ti faire pintar. Tralala, tralala, li gandaulas se maridon, tralala, tralala, li gandaulas son maridas. Vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà, fai la vireta, fai la vireta. La filha n'es promesa, li an donat l'anèu, n'a pus de contentessa que... Ah, Melissa. Julien Clerc, Melissa, Melissa d'Eivissa, non? Borric per una corruda. Oh, sentís qu'an cambiat de departament, eh? Lo paisatge a cambiat, la color de l'èrba, deu cèu, las lanas son diferentas. Adishatz! Atencion a la rota, donc. Donc, au quilomètre 1603, Maiàs, Trolèu. Es a filmar un cineasta. Normalament. Donc, C'est Alexis. Non, c'est pas Alexis. Donc, la societat LTL qu'acompanha lo quilomètre de Sestèrra a La Passem. E la familha Lespès que continua e que ajuda. Donc, lo vilatge atletic Sucre sentís lo segur de sa disciplina. L'estil a l'escandinau. Tot en elegància, tot en colada soples. Excellent. Donc, vòstre nom es? Vòstre prenom es Théo. Théo! Théo, Théophile, donc. Donc Théo e pas Alexis, Alexis, sabèm pas, donc, ah bon? Ah, mais c'est exactement, CRL, d'accord. Salut Alexis. E a Théo, son collèga. Lo lop que's passeja, lo perjós, los caishaus saidats, que trauca la lama d'ua espada. Passa la carrèra e sauta la barrèra, e quand tròba lo tropèth, Donc una beròia entrepresa verda, logic, que trabalha dab vosautres. Mès, al tròp. E donc, Théo, parlas gascon, non? Pas, comprenes? Chicòt, chicòt, chicòt. Cantas, non? Cantar? Cantar en occitan, non? Non? Alors, béver en occitan? Oui, ça, oui. En occitan, oui, ça, oui. La gastronomia, oh, bon. Mercés per la vòstra participacion, en tot cas. Merci hèra. Bon, que cau pas tròp, bon, manjatz, manjatz, que cau manjar. 1703, 20 ans, 1712, ueit etapas a Maiàs. Abonda, que. Chemin de Jubila, ah. D'accord. La celebracion. Donc, originari de Maiàs, totes? Non? De Bordèu? Bordalés? Eh ben, il y a que des Bordelais ici. Bon, es clar. Donc, de Maiàs d'adopcion e qui ajudan l'occitan gascon. La populacion locala n'a mens. 1603, totjorn lo règne d'Enric IV, serà tuat en 1610, donc avèm lo temps. Après serà Louis XIII. Oh, lo testimòni, sèm arribats. Mercés a tu, adiu, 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 adiu. Théo nos a deishat. Donc, oh. Lucas, Una vasca olandesa, ròia. E Gustau, quin plaser. Là, ça va être raide. La sorsa. Doçament, Jean-Pé. Je puge, je puge. Jean-Pé. Allez, pas trop. Que 800 mètres, que 800 mètres. Non, non, non. Alavetz. Il restera juste 600 mètres à faire. Allez, serre les dents, serre, serre. Ils sont bons, les camions. Oh. Oh, non. E lo grop Nadau! Nadau, que coneishetz per ací. Qui canta despuish annadas. Avança un chic, Jean-Pé. Hè pensar, Jean-Pé. Avança. Ah, la glèisa de Maiàs. Bròia tanben. Lo lavadèr a costat. Allez, Hugo, courage! Rota de Giscòs. Merci, merci hèra, adishatz. La Nacionala 524. Sixième. Allez, pour les sixièmes. Ouais, mais t'as failli remettre Donc, la taula es blocada. Que passam davant le Sabla, bar, restaurant, chambre d'hôte, e ben, au barrac, ça passe, hein. Miranda classica. E Borriòt, Bergonsa. Direccion, je sais pas ce que c'est, Bergonsa. E du côté de, avance, Jean-Pé, avance. On a du retard à rattraper, là. Excellent, ouais, mais bon, le conductor avance, recula, accélère, freine, accélère, freine. Tut, tut, tut. L'Ostau de Vila! Un drapèu gascon e francés, de hèr. E donc, avèm un messatge de har passar. La municipalitat sostien la Passem. 1604. Ah, 103, adara. Beaucoup d'entraïnament, hein, per maraton. Ah, mercé plan. Donc, lo Camaiàs, òm pòt crear tots los messatges possibles. E a Maiàs, sèm das. Es aquò? E donc, anatz córrer per longtemps o vos arrestatz quand? Là, là, là. Ah, bon, ouf. En tot cas, mercés a vosauts. Òsca, adishatz, au plaser. E saludam au quilomètre 1605. E donc, Aurélie e Aurélien. Aurélien, ah ben, excellent, Aurélie, Aurélien, oh. De Maiàs, donc, de Maiàs, que corren. E donc, de Maiàs, originari. Sètz de Maiàs o d'importacion? Pas d'importacion, non. Ah, un filh d'autoctònes. Alavetz, i a una veitura que vòu passar, Jean-Pé. Una veitura grisa. Una Renault. Una Renault grisa, d'accord. Le Kangoo. D'accord. Kangoo. Atau. Donc Aurélie e Aurélien. Donc, que parlan occitan, non? Non, comprenen? Un chicòt, un chicòt, un pauc. Que dançan, dançatz, tanpauc. Corretz, en tot cas, corretz. La corsa, la corruda. La gastronomia. Ah ouais, ouais, lo confit, magret, ouais, ouais, la classica. Que mei, lo hitge, lo foie gras, donc, tanben, oh. La caça. Tanben caçar. Ah, caçaire. Caçaire. Paloma, palomaire. Oh, ah bon, logic. E oh. E que mei, rugbi, non? Non, pas rugbi, non. Basquet. Dens las Lanas, es lo basquet, normalament. E oh. E oh, i a una epòca, i avèva hèra d'equipas de basquet dens las Lanas, que la populacion es mei petita, donc una equipa de basquet son cinc. Donc va bien, non? Ah, Bernabós? Non. Dinc a la mar grana que senhoreja ua sobirana. E ben, tanben Diserau la canta. Aquela cançon, cambian pas las paraulas. On va chanter en gascon ? Oui, parce que c'est joli. Authentique. E non, n'an pas digerit lo repaish de miègjorn encara. Donc, Maiàs, que vòu díser Maiàs? Mai, c'est le boulot, c'est le filet, le maillage. Maiàs, Maiàs. Cèrqui, cèrqui. Non. A còps, trobi, non, que c'est aquò, non. Donc, los policièrs que son darrèr, va plan. Se per cas. Se me lhèvi. Atau. Donc, tranquillo, Batiston, je vais accompagner la corruda, mais bon, shens córrer. Chic, Jean-Pèir. On va monter dans le camion, sinon. Chic, Jean-Pèir. On va monter dans le camion, sinon. Jean-Pèir es inconstant. Pas tròp. A la bona mesura, que pas com un madu. I arriba pas, i capita pas d'accelerar. Prémer, levar lo pè, prémer, ah, ben, ça se pausa, sai pas perqué. Corrècte. Es que coneishetz l'istòria d'aquera cançon? La musica ven deu grop Peiraguda. Ua musica shens paraulas. Peiraguda qu'es un grop de Perigòrd. E per la vila de Sarlat, a un moment dat de la cançon, son a cantonejar aquò, aqueste aire. E aquò agradèc a Faiçal, qu'es los Pagalhós, que recuperèc la musica.